Уӕ изӕр хорз, нӕ телекӕстӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. 100 азы сыххӕст йӕ сырӕзтыл Национ музейы коллектив исы арфӕйы ныхӕстӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ кады грамотатӕ аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы тренертӕ схорзӕхджын кодтой горӕты администрацийы. Сыгъдӕг вӕййы уым брон кӕм нӕ фӕкалынц, нӕ республикӕйы уагъд цӕудзысты ӕфснайӕн зиутӕ. Комеди «Файнустытӕ» драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд спектакль «Аншлагимӕ». 100 азы дӕргъы ӕмхъахъхъӕд цӕуы нӕ ивгъуыд. Абон Национ музейы нысан кӕны рӕсугъд юбилейон бон ӕмӕ уый цытӕн коллективӕн загъдӕуыд бирӕ арфиаг ныхӕстӕ. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин музейы директор Засеты Мирабимӕ фембӕлды рӕстӕджы банысан кодта, нӕ адӕмы историйы ацы диссаджы хӕзнадоны егъау нысаниуӕг ӕмӕ сын загъта дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ архайды. Нӕ бӕстӕйы Национ музейы сырӕзтыл абоны хӕст кӕны 100 азы. Бӕрӕгбоны цытӕн хицауады сӕрдар Джусойты Константин йӕхимӕ райста Национ музейы директор Зассеты Мирабы ӕмӕ йын загъта арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ йӕхицӕн ӕмӕ музейы кусджытӕн. Хотелось бы вас поздравить лично и весь ваш коллектив, поблагодарить за то отношение, которое вы относите к вашей работе. Спасибо вам большое и удачи хочу пожелать. Зассеты Мираб дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, Национ музейы архайдмӕ хицауады рдыгӕй здӕхт цӕуы стыр хъусдард ӕмӕ радзырдта майы ӕрвылазон акци Ӕхсӕв музейы фӕлгӕтты уагъд цы юбилейон мадзӕлттӕ ӕрцӕудзысты, уыдон фӕдыл. Надо, безусловно, на определенном уровне, чтобы эти вопросы были решены, связанные именно с празднованием столетнего юбилея. Дело в том, что чисто организационные моменты, связанные с этим, они требуют определенного временного запаса, да, и определенного времени. Поэтому вынуждены были чуть-чуть сместить дату проведения торжеств, связанных со столетним юбилеем. Мыхуырмӕ ма цӕттӕ цӕуы фотоӕрмӕджыты чиныг-альбом. Уый тыххӕй Национ музеймӕ ӕрхуыдтой ӕмбӕлон специалистты. Уыдон систой экспонатты къамтӕ, кӕцытӕ хаст ӕрцӕудзысты чиныгмӕ сӕ историйы тыххӕй информациимӕ. Для тех людей, которые сами не могут, например, не смогут посетить музей, они могут раскрыть эту книгу. То есть это будет подарочный вариант этой книги. И, соответственно, для того, чтобы его сделать качественно, это была определенная работа, это надо было фотоматериал отснять и соответствующих специалистов привлечь и прочее. Нӕ республикӕйы Национ музейы арӕзт ӕрцыд 1930 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ рацыд зын, фӕлӕ кадджын фӕндагыл. 1945 азы музейы ӕрцыд зынгсирвӕзт, йӕ архайдыл тынг бандӕвта Гуырдзыстоны хӕстон агресси дӕр. Уыимӕ нӕуӕдзӕм азты давд ӕрцыд уазнӕв Оконаг уникалон триптих дӕр. 2015 азы музейӕн арӕзт ӕрцыд ног нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм бӕстыхай. Абон ацы диссаджы хӕзнадоны хъахъхъӕд цӕуынц уникалон археологион ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон ӕрмӕджытӕ. Национ музейы базонгӕ уӕвӕн ис ирон адӕмы цардыуагимӕ, хъӕздыг традицитимӕ, культурӕимӕ, аланты, скифтӕ ӕмӕ сӕрмӕтты замантӕй райдайгӕ суанг абоны онг. Бязырты Стелла, Харебаты Арнольд, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Абон паддзахадон ӕмӕ ведомствӕйон хорзӕхтӕ райстой нӕ республикӕйы юстицийы министрады ӕфхӕрд ӕххӕстгӕнӕн управленийы кусджытӕй цалдӕр. Юстицийы министры фыццаг хӕдивӕг Ӕлборты Родион раарфӕ кодта управленийы кусджытӕн ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ хъуыддагыл иузӕрдион кӕй сты ӕмӕ сӕ хӕстӕ намысджынӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй. Подполковник Листой для получения государственной награды принял. Нысмаис ойфыджохопнам маношиногродотакайканам. Мамо нуждарындженис ва кустан орхканджистан. Ма нуждан ойхотуштыр бузныг ва кустан. Сыгъдӕгзӕрдӕ нотакам отамды. Мӕскуыйы уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры хӕдивӕг Михаил Галузин, Хуссар Ирыстоны президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин ӕмӕ Абхазы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры хӕдивӕг Ираклий Тужбайы фембӕлд, цыран ныхас цыд Фӕскавказы ӕдасдзинад ӕмӕ сабырдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл Женеваг ӕхсӕн адӕмон дискусситы фӕлгӕтты фембӕлдтытӕ сног кӕныны фӕдыл. Нырӕй фӕстӕмӕ дӕр сӕйраг хъусдард здӕхт цӕудзӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фарстмӕ. Абон ма Хуссар Ирыстоны президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин фембӕлд ӕхсӕнадӕмон хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Советы комитеты сӕрдар Григорий Карасинимӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй нӕ дыууӕ бӕстӕтӕ архайынц Фӕскавказы ӕдасдзинад ӕмӕ сабырдзинад бахъахъхъӕныныл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ горӕты сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнын нӕхицӕй аразгӕ у. Уый хынцгӕйӕ ӕввахс рӕстӕджы организацигонд ӕрцӕудзӕн ӕфснайӕн зиу. Ацы хъӕппӕрисы фарс балӕууыдысты нӕ республикӕйы районтӕ дӕр ӕмӕ уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ фӕаивдӕр уыдзӕн нӕ бӕстӕйы иумиаг бакаст. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ ралӕууы нӕ алфӕмблай бафснайыны рӕстӕг дӕр. Апрелы нӕ республикӕйы уагъд цӕудзысты ӕфснайӕн зиутӕ, кӕцыты хайад райсдзысты не мбӕстӕгтӕ. Уыдон зӕхх асыгъдӕг кӕндзысты бронӕй, сахурдзысты ахорӕнтӕ декоративон ӕмӕ ӕндӕрхуыз ӕмбӕндтӕ, бахсӕддзысты бӕлӕсты къалиутӕ. Ӕввахс рӕстӕджы горӕты администраци сорганизаци кӕндзӕн ахӕм ӕфснайӕн зиу ӕмӕ дзы хайад райсынмӕ фӕхондзысты кӕй фӕнды, уыдон се ппӕты дӕр. Иумӕйаг ӕфснайӕн зиутӕ ауадзыны хъуыды хорзыл банымадтой хъӕуты цӕрджытӕ дӕр. Дзауы районы коммуналон службӕтӕ ныридӕгӕн фӕуд кӕнынц бӕлӕстӕ ӕхсӕдыны куыст. Боныгъӕд куы фӕхуыздӕра, уӕд та районы цӕрджытӕ расиддзысты иумийаг ӕфснайӕн зиу. Цыфӕнды куы бафснайӕм, уӕддӕр та не хсӕн розы ахӕмтӕ ӕмӕ машинӕ росау дӕр у зынгыл ӕрхӕсмӕ, дӕ сукъы бутларадыгъуыд кӕ, дӕ тамакойы пъачкӕ раппар. Мӕхи зӕрдӕ дӕр фӕриссы уыцы дворникты тӕригъӕдӕй. Райсом 6 сахатыл уизгӕ сӕрфгӕ сӕуынц, фӕлӕ к сожалению, сихормӕ уже ӕфснайдгъуыз ницыуал вӕййын байдайы. Республикӕйы районтӕ ӕфснайӕн зиутӕ уагъд ӕрцӕуынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Кӕд ӕвӕрд ӕрцӕуынц бырон ӕмбырдгӕнӕн урнатӕ, уӕддӕр Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ сӕ бырӕттӕ машинӕтӕй раппарынц кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты. Дзӕвгар рӕстӕг чи не мбийы, ахӕм цардуагон бырӕттӕ ныууадзынц цӕугӕдӕтты былтыл, цыран фервитынц сӕ сӕрибар рӕстӕг. Кувӕндӕтты бын сбадын байдайынц, мӕ сӕм усур сӕ фӕстӕ ныууадзын байдайынц. Источникы сурмӕ ныццӕуын байдайынц залы цормӕ, сӕм усурау ныууадзын байдайынц. Бирӕ хатт мӕхуыдтӕг рахизын, мӕ сӕ фӕстӕ мӕхуыдтӕг бафснайын байдайын, стӕй мӕм худинаг фӕкӕсын байдайы дворниктӕй дӕр. Ӕмӕ фӕнды курӕг дӕн адӕммӕ дӕр, гыццыл нӕхуыдтӕг дӕр нӕ сыгъдӕгдзинадыл куы нӕ тыхсӕм, уӕд ӕрмӕст дворниктӕ никуы фӕтых уыдзысты мӕ афтид дворник никуы бафснайдзӕни район. Ӕфснайӕн зиу уагъд ӕрцӕудзӕн Ленингоры районы дӕр. Районы администрацийы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ стыр куыст бакӕнын хъӕуы территоритӕ бафснайыны ӕмӕ къутӕртӕ бахсӕдыныл. Ахӕм куыстытӕ ӕххӕст ӕрцӕудзысты паркты, скверты, скъолаты ӕмӕ сабидӕтты бӕстыхӕйтты кӕртыты. Афтӕ ма Ленингоры поселочы паддзахадон ӕрдзонӕн музейы территорийыл дӕр. Ӕфснайӕн зиутӕ уагъд ӕрцӕудзысты Цхинвалы ӕмӕ Знауыры районты дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Стыр хайбавӕрд бахастой рӕзгӕ фӕлтӕр хъомыл кӕныны хъуыддагмӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Къадзты Гино схорзӕхджын кодта аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы тренерты. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй профессионалон тренерты руаджы хуыздӕр кӕны гимнастикӕ арӕхстдзинад ӕмӕ сын хорз ӕнтыст вӕййы ерысты дӕр. Церемонимӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Спорты галуан Олимп-ы аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы тренертӕ Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта кады грамотатӕй, рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ стыр хайбавӕрд кӕй хӕссынц, уый тыххӕй. Къадзты Гено уыдонӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ ӕнувыд куысты тыххӕй. Мы все в восторге от вашей работы, от ваших мероприятий, которые вы проводите, от ваших результатов, которые вы показали и в России, и здесь. Мне в прошлый раз посчастливилось побыть на соревнованиях, где я был просто в восторге, на самом деле мне очень понравилось. Спасибо вам за работу, за то, что вы работаете с нашим подрастающим поколением. Кады грамотӕйӕ хорзӕхджын ӕрцыд аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы сӕйраг тренер Цхуырбаты Зема. Бирӕ азты уый цӕттӕ кӕны ӕвзонг спортсменкӕты ӕмӕ стыр хайбавӕрд бахаста республикӕйы спорты иууыл рӕсугъддӕр хуызтӕй сӕ иуы райрӕзтмӕ. Даже наши маленькие усилия приносят большую красоту в этот мир. И мы тоже счастливы, и это ваше внимание дает нам еще дополнительную ответственность и стимул для того, чтобы мы дальше работали. Спасибо. Спасибо вам большое. Ӕрвылбонон ӕмӕ вазыгджын тренировкӕтӕн ис хорз фӕстиуджытӕ. Профессионалон тренерты къухдариуӕгады бын хуыздӕр кӕны гимнасткӕты арӕхстдзинад ӕмӕ уыдон кӕддӕриддӕр сӕхи ӕнтыстджынӕй равдисынц республикӕйӕн ӕддейӕ уагъдцӕуӕг ерысты. Хочу сказать слова доброй благодарности Земира Лазаревне, что она всегда нам идет навстречу. Вам низкий поклон за то, что вы так красиво готовите завтрашний день нашей Родины Южной Осетии. Я надеюсь, что в дальнейшем многие из вас получат звание заслуженных тренеров. Спорты ацы хуыз фӕстаг азты нӕ республикӕйы кӕны популярондӕр. Гимнастикӕйы архайын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц кӕны фылдӕр. Ӕмӕ уый та бирӕ бӕрцӕй баст у тренерты ӕмӕ хореографты архайдимӕ, банысан кодта Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг. Тедеты Роза, Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон. Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Аивадуарзджытӕн дысон изӕр нӕ драмон театры артисттӕ балӕвар кодтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Спектакль «Файнустытӕ» кӕд фыццаг хатт не рцыд ӕвӕрд сценӕйыл, уӕддӕр ыл театруарзджытӕ сӕмбӕлдысты хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ ӕмӕ уагъд ӕрцыд аншлагимӕ. Сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Кӕрӕдзи сауцгонд. Мӕ мӕти дӕзылыкиусынӕмын мӕ хӕснӕм нӕ. Алчи йӕ фосы йӕхӕдӕг нӕмӕт. Мӕти, ныртӕккӕ дӕ дӕ боцъоджын кӕфхъуындары сӕрбынат. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл стыр ӕнтыстимӕ уагъд ӕрцыд театр уарзджытӕн иууыл уарзондӕр комедион спектакльтӕй сӕ иу «Файнустыты» премьерӕ. Спектаклы режиссер Хъотайты Сӕрмӕт сценӕмӕкӕсджыты размӕ рахаста зындгонд ирон драматург Нартыхты Григолы уацмысмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль. Комеди «Файнустытӕ» ӕвӕрд у дыууӕ архайдӕй. Спектаклы ӕргомӕй ӕвдыст цӕуынц дыууӕ файнусты ӕмахастытӕ, кӕцытӕ цӕрынц иу агъуысты бын ӕмӕ ӕппынӕдзухӕй хыл кӕнынц. Се хсӕн хъаугъа рауайы алы бон дӕр, алчидӕр сӕ архайы иннӕмӕй йӕ маст райсыныл. Хъуыддаг ӕрцӕуы къух сисыны онг дӕр. Афтӕмӕй сӕ хыл ӕмӕ ӕмахастытӕ ӕндавынц алыварс адӕмыл дӕр. Ног ӕвӕрд спектаклы артисттӕ ӕнтыстджынӕй пайда кӕнынц бастдзинады нырыккон фӕрӕзтӕй, афтӕ ма химӕ зилӕн фӕрӕзтӕй. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл спектакль «Файнустытӕ» ӕвӕрд фыццаг хатт не рцыд, ӕмӕ йын алы хатт дӕр вӕййы стыр ӕнтыст. Смотрели поучительный спектакль, получили огромное удовольствие. Огромное спасибо всему актерскому составу. Тынг хъазынц артисттӕ дӕр, тынг кӕддӕр ма сыди асы дыууӕ файнустымӕ. Ерын уӕддӕр хорз уыди, фӕлӕ ерын театр ерын уыд бирӕ хуыздӕр у. Дзӕбӕх хъазынц, хуыздӕр радтуши натуральный хъазт кӕнынц, сагӕй сымо сагӕй ахӕм файнустытӕ куы вӕййы, ӕгъуызӕн хъазтӕй сагӕй кӕнынц. Файнустыты ролтӕ ӕххӕст кӕнынц Хуыгаты Альбина ӕмӕ Хаситы Эмма. Сӕйраг хъайтартӕ, нӕлгоймӕгты ролтӕ та ӕххӕст кӕнынц Хуыгаты Дзамболат ӕмӕ Хаситы Сослан. Спектаклы ма хайад исынц Цоциты Николай, Кокойты Фатима ӕмӕ Уалыты Георгий. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фондз, ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ.